Step. Step. Dali. Carlo, come here. Carlo, come here, baby. Very good. Dali na, baby. Come. Walk. Walk. Hawakan mo. Yan. Very good. Ang galing naman magkakadininang. Dali. Sapa. Sapay. Yeah. Walk. Yan, walk. Sige. Walk like a man. Walk. God is there. Walk. That. Ayaw na. Halika na, Ninang. Halika na, baby. Halika na, baby. Bye-bye. Bye-bye, Carlo. Bye-bye. Bye-bye, Carlo. Bye-bye, Carlo. Bye-bye. Very good. Nag-depend yung tuhod niyo. Very good. Oh, si Ninang din. Ang galing maglakad ni Ninang, ah. Ay. Dali. Oh, ikaw daw. Ikaw daw. Ayaw. 1, 2. 3, 4, 5, 6. Ikaw nga. Dali, walk. Ay, yung galing naman mag-dance ng baby. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ikaw daw, be? Oops. Takot na yan. Liga. Okay, halika na. Walk. 1. Kaya halika na. Bye-bye, Carlo. Bye-bye. Flying kiss. Carlo, bye-bye. Carlo, bye-bye. Upload ko to. Carlo, bye-bye. Yan. Bye-bye, Carlo. Bye-bye. Yan. Bye-bye. Hey. Dururut. Okay, another batch. Halika na. Another set. Halika na. Dururut. Bye. Uy. Bye-bye. Bye-bye, Carlo. Oh. Bye-bye, Carlo. Bye-bye. Bye-bye. Yan. Bye-bye, Carlo. No, it's okay. Bye-bye, Carlo. Yan. Okay. 1, 2, 3, 4. Tama, be. Bye-bye. Bye-bye. Ang galing-galing ng baby. Ang laki-laki na. Very good. Sapa. Okay. Sapa. One more. Malakad ka na. One more time. Gali na. 1, 2, 3, 4. Halika. Hindi. Yan na. Sige. Hawakan na lang. Hawak na yung Ayaw. Dito lang hawak. Ninong, ayaw na niya. Hey, walk lang. Hindi naman ako tatay mo eh. Ninong, karga na nga eh. Ay, hindi pwede lang. Oh, sige, kapit ka. Walk tayo. Hindi ka na. Ikaw, walk tayo. Balan mo yung shirt niya. Wala na. Abin na. Hindi pwede mapagod. Hindi ka na. Hindi naman ako mama mo eh. Ninong ah, ikaw ah. Ano naman, ang galing na ng lakad niya.
Oh, di ba? Natututo. Oh. Very good. Oh, tingnan mo. Oh. Yes. Galing-galing na. Very good. Pa. Enough na nak, nangangal.